Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali ngawit nglimbak sektor pertanian pinaka pangupaya nyokong perekonomian Bali setios saking widang pariwisata. Sakéwanten jimbar lahan miwah wewangunan sané nénten prasida kawatesin madados pikobet anyar sajeroning nglimbakang widang pertanian. Dosen Program Studi Agroteknologi Fakultas Pertanian Universitas Warmadewa, I Gusti Bagus Udayana maosang, jimbar lahan ring Bali janten madados pikobet sangkaning pawangunan, inggian pawangunan paumahan, hotel miwah sané tiosan sané mamargi salami puniki. Widang pertanian kadadosang widang sané kirang polih uratian. Sakéwanten antuk pikobet lahan, dané maosang prasida ngamargiang modifikasi antuk teknologi sané nglimbak pungkuran puniki, luiré marupa tetanduran hidroponik, greenhouse miwah sané tiosan. Gusti Udayana nguningayang sané madados pikobet wantah sané kayun makarya ring widang pertanian miwah pemasaran produk sané kantun ngandelang sektor pariwisata. Pungkuran salami pandemi COVID-19, akéh krama sané makarya ring widang pertanian. Kahanan inucap prasida nyokong perekonomian. Kabaosang, parindikan inucap muatang kasumakenan krama, taler prakanti sané becik pantara krama, pemerintah miwah samian angganing sané wenang. Mawinan pikobet indik pemasaran prasida molihang penepas sané becik, nénten wantah ngandelang widang pariwisata. Parindikan inucap muatang sokongan miwah pendampingan saking pemerintah inggian sajeroning produksi produk pertanian, produk turunan kantos pengaturan produk hasil pertanian. Produksi taler patut kauratiang, sampunang kantos wénten produk sané asilnyané maliah, mawinan nénten molihang pasar taler pangarga sané kaon. Kapungkuran, prakanti sareng samian angganing banget kabuatang, sajeroning nglimbakang widang pertanian. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.